បាទសូមជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាជាមួយនឹងវីដេអូរៀនភាសាចិនខ្មែរដែលពាក្យទី1មានន័យថាបៃជឺបៃជឺបៃជឺបៃសំឡេងទី1ជឺសំឡេងទី1ដែរគឺអត់មានសំឡេងអាហ្នឹងវាស្មើបៃជឺបៃជឺមានន័យជាភាសាខ្មែរមានន័យថាពេងបៃជឺពេងបៃជឺបៃជឺពេងបៃជឺពេងភីងជឺភីងជឺភីងសំឡេងទី2ជឺនេះអត់មានសញ្ញាសំឡេងទេយើងអានធម្មតាភីងជឺភីងជឺសំឡេងទី1យើងហៅសង្កត់តិចភីងជឺភីងជឺភីងជឺមានន័យជាភាសាខ្មែរមានន័យថា10ភីងជឺ10មិនមែន10ទេយើង10ថា10របស់ប្រើប្រាស់10នេះ10ទឹកសុទ្ធ10ស្រែអញ្ចឹងភៀងជឿ10ភៀងជឿ10ហ្វានទៀនហ្វានទៀនហ្វានទៀនហ្វានសំឡេងទី4ទៀនសំឡេងទី4អញ្ចឹងយើងអានហ្វានទៀនអញ្ចឹងយើងអានជាប់គ្នាហ្វានទៀនហ្វានទៀនហ្វានទៀនដែលមានន័យជាភាសាខ្មែរមានន័យថាភោជនីយដ្ឋានហ្វានទៀនហ្វានទៀនភោជនីយដ្ឋានអញ្ចឹងយើងចង់សួរថាហ្វានទៀនភោជនីយដ្ឋានយើងសួរថាហ្វានទៀនចៃណាហ្វានទៀនចៃណាមានថាតើភោជនីយដ្ឋាននៅឯណាហ្វានទៀនចៃណាតើភោជនីយដ្ឋាននៅឯណាយើងដាក់ឆ្លើយវិញហ្វានទៀនយើងថាហ្វានទៀនចៃចាយវាយមានជាងហ្វានទៀនចាយវាយមានវាយមានឆ្លប់រៀនវីដេអូមុនហើយវាយមាននេះមានថានៅខាងក្រៅនៅខាងក្រៅជាងវីដេអូនៅវីដេអូមេរៀនទីមកទេនិយាយពីលីមានយោមានឈានមានលីមានជួមានហៅហៅមានវាយមានវាយមាននៅខាងក្រៅជាងយើងថាហ្វានទៀនចាយវាយមានមានពុញ្ញាឋានគឺនៅខាងក្រៅឬក៏យើងឆ្លៃហ្នឹងនេះអត់សមយើងនិយាយថាហ្វានទៀនចាយហ្វានទៀនចាយឈានមានឈានមានហ្នឹងគឺនៅទល់មុខយើងនិយាយថាហ្វានទៀនចាយឈានមានទូស៊ូកនទូស៊ូកនហ្នឹងមានថាបណ្ណាគេបណ្ណាល័យឬក៏ក្នុងទីពេទ្យនិយាយថានៅទីនៅមុខទីពេទ្យឬមុខសាលាអញ្ចឹងទៅឆ្លៃតាមហ្នឹងទៅអញ្ចឹងគេសួរថានីឈីណានីឈីណាតើអ្នកតាណាគេឆ្លើយវិញវ៉ាឈីវ៉ាឈីវាយមានខ្ញុំទៅខាវវ៉ាឈីវាយមានខ្ញុំទៅខាវអញ្ចឹងនីឈីណាតើអ្នកតើលោកតាណាតើអ្នកនាងតាណាគេឆ្លើយវិញវ៉ាឈីវាយមានវ៉ាឈីវាយមានខ្ញុំទៅខាវវ៉ាឈីវាយមានទៅខាវឬក៏វ៉ាឈីឈើហ្វានខ្ញុំទៅខាវញ៉ាំវ៉ាឈីវាយមានឈើហ្វានមានថាខ្ញុំទៅខាវញ៉ាំបាយគឺថានីឈើហ្វានចៃណានីឈើហ្វានចៃណាឬក៏តើអ្នកឯងញ៉ាំបាយនៅណាគេឆ្លើយវ៉ាឈើហ្វានវ៉ាឈើហ្វានខ្ញុំញ៉ាំបាយចៃហ្វានទៀនវ៉ាឈើហ្វានចៃហ្វានទៀនមានខ្ញុំខ្ញុំញ៉ាំបាយនៅភោជនីយដ្ឋានអញ្ចឹងហើយនិយាយខ្លាំងហ្វានទៀនចៃណាហ្វានទៀនចៃណាយើងអានហ្វានទៀនចៃណាឬក៏ចៃណាលីយើងអានហ្វានទៀនចៃណាលីឬក៏ហ្វានទៀនចៃណាចៃណាយើងយើងឃើញធ្លាប់ឃើញវីដេអូមុនហើយដឹងហើយហ្វានទៀនចៃហ្វានទៀនចៃណាឬក៏ហ្វានទៀនចៃណាលីយើងអានលីគេបានហ្វានទៀនចៃណាហ្វានទៀនចៃណាលីនេះជាសំណួរហ្វានទៀនចៃណាយើងហ្វានទៀនចៃទុយឈានមានឬក៏ទុយមានឈានមាននៅទល់មុខទុយមានអូទុយមានមិនទល់មុខឈានមាននៅពីមុខហ្វានទៀនចៃទុយមាន
tuy nhiên là nãy như đã tìm pet là riêng nhé cho tớ chẳng mẹ nào phan tiến nó mình là tì phan tiến nó mình là phụ chỉ địa than phụ chỉ than cứ lại cái nhà mà nhà bà nhà ấy chẳng á phan tiến phụ chỉ địa than chủ sơ chủ sầm lên tì pi sơ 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 nó sầm lên tì mùi chủ sơ chủ sơ chủ sơ như anh cho con chủ sơ đây bên đây chỉ biết sao không ai bên đây tha trong phòng chủ sơ trong phòng đi chủ sơ mà tôi vào chủ sơ bố tôi vào bố sự vào và nãy anh chỉ để trong phòng đó cái thà sự sự nữa bạn mà tha mày nó phụ võ phụ sự nhau mẹ này ị tình cái án ị ị tình ị hiện âm đập âm mọn thích ị tình ị nó sầm lên thì buồn tình sầm lên thì buồn này chẳng những án ị tình những án ị tình nó bên đây chỉ phải sao mãi bên đây thà cọ tục những cọ tục những cọ sầm bọt tục được cọ ở xây mũi tục chẳng á thầm đã những cọ tục cọ cả lại tục môn chẳng đó những án ị tình bỏ ị tình hậu lắm wo ít tinh hậu lắm nhầm mình nhầm cọ tục hai ấy wo ít tinh hậu lắm nhầm nhầm cọ tục hai ấy wo ít tinh su sợ hậu lắm wo ít tinh su sợ nó su sợ mình tục kề tục đề cả lại đề nhé su sợ chân mình là ít tinh mình là cọ tục ít tinh ít ít tinh ít nó sầm lên thì buồn tinh xong mình thì buồn nhưng ý tinh mình là cọ tục ý tinh cọ tục cho trừ cho nó xong lên thì mùi trừ nó ăn mình sẽ lấy nhanh chân cho trừ mình đây chỉ biết sao không ai mình đây thật tộc cho trừ tộc mình nhận là chỉnh cho đi chỉnh cho coi cho này chỉnh chơi coi chỉnh chùa nè chứ mình là chua chữ nó tộc chua chữ tộc chua bụ chua bụ chua bụ chua bụ nó bên này chỉ phải xác mai bên này thác gần nặp trọp tộc gần nặp trọp tộc à gần nặp trọp tộc bị lớn cái an à chua bụ chùa bụ nâng cờ nặt trọp tộc chùa nâng sầm lên thì mùi bụ sầm lên thì buồn nhưng chùa bụ cờ nặt trọp tộc chan chinh chang mình là chan chinh đây mình này chỉ phải xa khám mái mình là cần xài chan sầm lên tí mùi chin sầm lên tí mùi chứ cái ăn chan chin cần xài chan chin cần xài chan chị sầm lên tí mùi đá chị sầm lên tí buồn chan chị để mình đi chi về sao không ai bên đây tha xong phải đẹp body pole សម្ភារៈបរិភោគសម្ភារៈបរិភោគមានដូចជាស្លាបព្រាសមចានអីហ្នឹងហ្នឹងហៅថាចង្កឹះអីហ្នឹងឆានជុសម្ភារៈបរិភោគឆានជុផានជឿផានជឿផានជឿផានសំឡេងទី1អូសំទប់អត់ផានសំឡេងទី2ផានជឿជឿនេះអត់មានសំឡេងទេចឹងយើងអានផានជឿផានជឿដែលមានន័យជាភាសាខ្មែរមានន័យចានផានជឿផានជឿចានជឿជឿផានជឿផានជឿចានសោជឿសោជឿសោជឿសោសំឡេងទី2ជឿអត់មានសំឡេងដែរណាសោជឿដែលមានន័យជាភាសាខ្មែរមានន័យថាស្លាបព្រាសោជឿ
sao chừa sao chừa slap rìa cha chừa cha chừa cha sầm lên thì mũi chừa ở bên sầm lên đại lắm cha chừa đại bên đây chỉ sạc khăm ai bên đây thà xòm xòm mà dừng nhảm bãi xòm cha chừa nhị dâu cha chừa má võ dầu võ mày dầu vậy dầu mày dầu dầu nó miên mày dầu nó cứ ọt miên chứ nó video muốn như lọc liền đấy cha chừa xòm xòm tao chừa tao chừa tao sùm lên tí muối chừa nó ọt sùm lên đá nhưng ăn thầm đá chứ tao chừa mình đây tha chỉ bị xa khám ái cầm bật tao chừa cầm bật tao chừa cầm bật chạy tan chạy tan chạy đi sầm lên tí buồn tan sầm lên tí mùi chẳng chạy tan những ăn cho phụ nữ chạy tan bên đây chỉ sạc không ai bên đây tham mục mà hộp chạy tan mục mà hộp chạy tan mục mà hộp thảo than thảo than thảo than thảo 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 sầm lên thì buồn than sầm lên thì mùi thảo than thảo than thảo than là mình chỉ phải sạc cái máy mình là một hộp chút chút một chút vía thảo than một hộp chút thảo than một hộp chút thấu phản thấu này ăn là thấu thấu phản thấu phản thấu phản thấu phản mình chỉ phải sạc cái máy mình là một hộp sầm ron thảo phản thảo phản hộp sầm ron hộp sầm ron nó chia dương nhắm bài hơi nhắm mấy đó mình dài dương tha hộp liền mọt á nó chia nhắm hai mình đi bật lại thì miệt phai giống cái nhắm chú phai chú ấy giống hộp sầm ron thảo phản hộp sầm ron thiến tiền thiến tiền thiến thiến sầm lên tì mù pí thiến thiến tiền tiền tiến sầm lên tì bay thiến tiền thiến tiền thiến tiền mình nên chỉ phải sạc cái máy mình nên bằng em thiến tiền thiến thiến tiền thiến tiền bằng em thiến tiền bằng em cà phê cà phê cà phê cà sầm lên tì mùi phê sầm lên tì mùi ca ca phây như ăn ca phây ca xong rồi tìm mùi phây ca phây như ăn chọn đấy ca phây ca phây đây mình đây chỉ phải sáng mai mình là cà phê ca phây cà phê ca phây cà phê nhưng xong mà chỉ sáng bữa sinh chỉ cả mình chỉ xong lấy nhom mình còn lại nào môi mình chỉnh khâu tông được không ăn khâu xử lý nhé xong mình chia sẻ phong rồi ấy nhóm tập tài liền đấy nhưng liền chỉ môi nó video thì có khả nế cà phê cà phê cà phê cà phê đây ăn chăng chăng tan chăng tan chăng chăng xong lên thì buồn tan tan xong lên thì mùi chăng tan những ai cho học khả nế mốc chăng tan chăng tan chăng tan chăng tan nó mình chỉ biết sao không ai mình là bệnh chi đấy một cái nhé chăng tan bệnh chi chăng tan là bệnh chi phụ ụ diễn phụ ụ diễn phụ ụ diễn phụ phụ sầm lên tí pí ụ ụ sầm lên tí bơn ụ sầm lên tí bốn phụ ụ diễn diễn sầm lên tí pí đây chứ phụ ụ diễn phụ ụ diễn diễn mình này tha nẹ rọt tộc phụ ụ diễn nẹ rọt tộc phụ ụ diễn nẹ rọt tộc phụ ụ diễn nẹ rọt tộc thâu bà thâu bà
thô thô sầm lệnh tí mũi thô bà bà sầm lệnh tí bầy bà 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 chẳng như anh sầm lệnh tí bầy bà chẳng như anh thô bà thô bà đây mình đây chỉ phía xa khám máy mình đây tha bắt đập chút ật đập chút ật à đập những chút ật chút tiền đó là đập chút ật đó thâu bà khẩu châu khẩu châu khẩu châu khẩu sầm lệnh thì bay khẩu châu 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 sầm lệnh thì bay đây khẩu châu khẩu lên sầm lệnh thì bay sầm bà sầm tông khẩu lên sầm lệnh thì bay châu lên sầm lệnh thì buồn khẩu châu khổ như ai hiền là người châu hay là khổ khổ châu châu cho những ai chọc nhé khổ châu khổ châu này bên đây chỉ sạc máy bên đây ta mà à những mà bật bật một quá mà bật mò đó mà khổ châu mà khổ châu mà xô chừa xô chừa xô chừa xô xô chừa xô chừa xô chừa xô chừa xô sầm lên tí mũi chừa chừa nó ở bên sầm lên nhỉ xô chừa này bên chim sa cái mai bên này thà chà chà đỏ chà những bọc áo chà đỏ thì mình chạy nó ngang chà xô chừa xô xô chừa chà xô chừa chà suối thòng suối thòng suối suối sầm lên tí bay thòng thòng sầm lên tí bay đây suối thòng suối suối thùng à, suối thùng này mình đi chỉ xa máy mình là thùng tật suối thùng ba suối giờ tên là tật thùng thùng nhà đơn này chắc suối thùng suối sông lên thì bay thùng sông lên thì bay đấy nhá anh suối suối như anh cho hay là suối suối thùng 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 chứ nhà anh chọc nhé suối thùng thùng tật bạn chân số một chế sái một nhóm hiện và trên sờ lên thì nhưng mà sau trả cao và trên sờ lên nhé chân nhóm hạt an sờ lên thì suối thùng chân bóng ôn đặt hạt an tao nhóm tớ đầm bay hồi vì start mode an tam ở sân nhà sầm lên suối thùng thùng chứ như anh chọc nhé suối thùng thùng tật suối thùng thùng tật sao bà sao bà sao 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 sầm lên thị buồn bà sầm lên thị bay sao sao bà chứ như anh chọc nhé sao bà sao bà đây mình chỉ biết sao cái máy mình thấy ông bò bò dừng bọc tiệm bọc ấy nắng sao bà ông bò sao sao bà ông bò sen chào sen chào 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 sen chào sen sầm lên tí muối chào sầm lên tí buồn sen chào đây mình chỉ biết sao cái máy mình thấy sập bù sen chào sập bù sen chào sập bù sen chào sập bù bay tàu bay pan đi ăn pan này mình bay ăn xong tiền mới bay tàu bay xong lên thì bay tàu tàu xong lên thì bay đây bay tàu bay tàu bay tàu là mình chỉ biết sao cái máy mình đang bật đập chốt sầm ram bật đập chốt sầm ram bật đập chốt sầm ram chế sự chỉ chế sự chỉ chế chế sầm lên thì bí
ชื่อสำเนียงที่บูนจีจีสำเนียงที่บูนเนี่ยจีชื่อจีได้เมนในจีภาษาขมายเมนในสับบูเลียงบงกลสับบูเลียงบงกลจีชื่อจีจีชื่อจีจีในสำเนียงที่ปีจีสำเนียงที่บูนจีจีในสำเนียงที่บูนยังไงเมนในทางสับบูเลียงบงกลจีชื่อจีให้เจ้าปุให้เจ้าปุให้สำเร็จที่มุ้ยเจ้าสำเร็จที่มุ้ยได้ให้เจ้าสำเร็จที่มุ้ยปุสำเร็จที่บุญให้เจ้าปุได้เมนจีภาษาขมายเมนธาสกุลขมาวสกุลยังบัดอโปขมาวสกุลหมาม้าถงสัวม้าถงสัวม้าถงสัวสัวม้าสำเนียงที่เบยถงสำเนียงที่เบยสัวสัวในสำเนียงที่มูที่มวยม้าถงสัวได้เมนเจียภาษาขม้าเป็นท่าจระดอกบงกลจระดอกบงกลอินจังม้าถงสัวม้าถงสัวม้าถงสัวมาทองโซบาทโซมอคุณในตอนออกนี่แหละบานตุสนาในวิดีโอดินภาษาจันขมายบัสนจีในตอนออกนี่กระทาวิดีโอนี่มีนสระประโยชน์โซมช่วยจดไลน์หนึ่งจุดเสียบาทโซมอคุณโซมจุ่มริบเลีย